Stary żebrak na akordeonie tęsknie grał. Szeptem miłości przywoływał przeszłość. Smutne wspomnienia tylko w sercu miał. Opowieść swoją historią mnie urzekła. Stary żebrak wyśpiwał swój życiorys, który w każdym życiu pielęgnuje czas. Była wiosna, cudnie kwitły magnolie. A on grał i śpiewał ostatni już raz. Stara historia sprzed 40 lat. Kiedy był młodym człowiekiem jeszcze. Płakał akordeon, a śpiewał chrypką dziad. O którym tak chętnie piszą wieszcze. Wyruszył za chlebem w szeroki świat. Zostawił córeczkę i piękną żonę. Słuchałem, a akordeon zaczął łkać. Do dzisiaj nad opowieścią Zeronie. Dziad śpiewał, na akordeonie tęsknie grał. Opowiadał o miłości, tęsknocie, zdradzie. A jego starczy głos od emocji drżał. Twardy los nie traktował go łaskawie. Ciężko pracował, kasę żonie słał. Ona listy do męża pisała tęskne. aby z uczucia energię wiary miał. W głowie nie kwitły myśli grzeszne. Miały dnie i noce, pracowite lata. Niespodzianką chciał zaskoczyć żonę. Wiedział, że inny pocieszał ją chwat. Rządził, pił, tańczył i czynił swawole. Do rodziny wrócił mąż ukochany. Żona rzuciła się w jego ramiona. Wybacz kochany, że jestem niewierna. Choć przez ciebie nie byłam zdradzona. Mąż na ręce wziął małą córeczkę. Żegnaj na zawsze niewierna kobieto. Pożegnał ze łzami starą mateczkę. Nie chciał rąk brudzić rodzinną wendetą. Starzec zakończył już swoje granie. Akordeon i przeszłość zostawił. Tatusiu, na obiad chodź już kochanie. Ma miłość, ale serce wciąż krwawi.